Дзіцячаму садку нумар 2 у Іванаве амаль паўстагоддзя. Неабходнасць у капітальным рамонце наспела даўно. Сёлета праблема атрымала вырашэнне. На рэканструкцыю будынка раённы бюджэт выдаткаваў каля 800 тысяч рублёў. За паўтара месяца сіламі іванаўскай і пінскай будаўнічых арганізацый праект быў рэалізаваны. Самая такая у нас большая проблема, это у нас была полностью заменена крыша, заменены все окна, проведено утепление стен, фасад здания у нас абсолютно новый, заменены все двери по учреждению. Поўнасцю заменены і інжынерныя камунікацыі. З'явілася новае абсталяванне ў харчблоку і пральні. Набыты шматлікія электрапрыборы і бытавая тэхніка. Цалкам змянілася і дваровая пляцоўка. Выкладзены новыя дарожкі, добраўпарадкавана тэрыторыя. Сейчас детям они с удовольствием и радостью бегут, потому что все новое, сад, вы сами видите, какой он красочный стал. Везде выложены дорожки, удобно очень, между прочим, тепло даже стало, намного теплее. Хотя и тогда было тепло, но сейчас намного теплее и лучше. Вообще сад, конечно, то, что было до и то, что сейчас, это две большие разницы. Как видите, дети здесь с удовольствием сидят и кушают, стены их радуют. Вот. В садик ходим с очень большим удовольствием. Нравится, Павел, тебе в садик ходить? Да. На сегодняшний день у нас функционирует 6 групп. Наполняемость, проектная мощность нашего учреждения 110 мест. У нас работает первая младшая группа, вторая младшая группа, средняя, старшая группа и 2 интегрированных группы, где воспитываются детки с 3 до 8 лет. Дзіцячы садок нумар 2 не адзіная установа адукацыі ў Іванаве, што набыла новы выгляд за апошнія гады. Раней новыя абліччы атрымалі яшчэ 2 садка. Яшчэ 10 гадоў таму ў Іванаўскім раёне назіралася тэндэнцыя значнага скарачэння дзіцячага насельніцтва. Штогод раён страчваў колькасць адной сярэднестатыстычнай школы. 3 гады таму сітуацыя кардынальна змянілася. По итогам 2016 года это 320 детишек. Устойчиво можем называть уже эта тенденция за последние 3 лет увеличение примерно на 10-15 детей каждый год роста. Разам з павелічэннем нараджальнасці ўзнік і недахоп месцаў у дзіцячых садках. Будаўніцтва новага запланавана на пачатак 2018 года. Ён з'явіцца ў самай маладой частцы горада, мікрараёне Усходнім. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Александр Дзьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».